Yemi Yemo, my guy. Ah, Young P, how far you dey now? I dey fine o. So na here you dey? Ah, na here I dey o. Na here I dey. Abeg, I wan make you help me do something. Shey you go do am? Wetin be that? E get one woman wey dey sell food for that junction. I dey owe that woman 1,000 naira since last month. I never pay her, and I wan chop rice and dodo as I dey like this. So you go help me go buy am. Shey you get am like that? Ah, God abeg, I will never be poor in my life. Because I never get money, you come dey send me errand, eh? Ah, why you come dey talk like this now? Shey I no fit send you somewhere ni? Make I go help you buy rice and dodo, you wan chop rice. Hey! I no fit go. Ah, we go chop am together o. You say wetin? Shey you get? We go chop am together now. We go chop am together. Oya, bring money, make I go. Ah, you hear say we go chop am together now, you wan go. Na Satan go chop your yansh, were boy. Dey go, joor, dey go. You dey craze.